Y que iba manejando allá. Este tenía la... Entonces se sintió la chancla no sé. A ver, ya me voy a pasar más pena. Ya me quedé como que...
la lleva tan llena. Ay, yo me dio risa. Una recomendación. Es una cascada por tenemos por ese paso desde la cascada que sea demasiado liso. No, si esto se queda aquí, ya se cae. No, pero los mojos. Ah, ya no está bueno. Ah, ok, gracias. Te voy a abrir el paso para que te tenga más espacio. ¿Dos veces? Esta es mucha venta, weón.
weón.